bahasa Melayu dia sebenarnya dimiliki oleh Nusantara, negara Nusantara. Saya pun bukan orang Melayu, asalnya orang Jawa. Pada dasarnya, bahasa Melayu dan bahasa Indonesia memanglah mempunyai kemiripan. Walaupun mirip, tetapi dua bahasa ini tidaklah sama. Mulai dari ejaan, kosakata, dan penuturan ataupun logatnya. Yang menarik di sini adalah seorang profesor Melayu keturunan Cina mengatakan, bahasa Melayu perlu dijadikan sebagai bahasa penghubung di Asia Tenggara hingga Taiwan. Dengan bicaranya yang penuh gairah, dia mengatakan, bahasa Indonesia memecah belah atau memisah-misahkan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Menurut profesor keturunan Cina ini, bahasa Melayu sudah digunakan berabad-abad tahun yang lalu. Setiap negara yang berada di ASEAN haruslah menggunakan bahasa Melayu, ungkapnya. Di sini akan kita komentari pernyataan dari profesor ini, bahwa yang disampaikannya itu tidak sesuai dengan apa yang terjadi di kehidupan nyata. Seperti di Malaysia, warganya lebih suka menggunakan bahasa Melayu campuran, daripada bahasa Melayu aslinya. Sedangkan di Indonesia, bahasa Melayu hanya dituturkan oleh kaum Melayu, yang berada di bagian barat wilayah Indonesia. Jadi, secara umum, bahasa Melayu tidak akan mungkin bisa dijadikan sebagai bahasa resmi ASEAN. Profesor ini tidak melihat dari apa yang sebenarnya terjadi oleh bahasa Melayu itu sendiri. Bahasa Melayu di Malaysia, sudah dirusak oleh kaum-kaum pendatang yang bekerja di Malaysia. Bahkan dari kaum Melayu itu sendiri. Seperti apapun usaha dari Profesor Malaysia, bahasa Melayu hanyalah tinggal kenangan di masa yang akan datang. Berikut kita dengarkan pernyataan profesor ini. Yang saya fikir yang penting ialah bahasa Melayu. Dia sebenarnya kalau menjadi bahasa Melayu sebagai bahasa antarabangsa, saya ada 5 cadangan supaya menukarkan pemikiran kita sendiri. Yang pertama, kita kena katakan bahawa bahasa Melayu bukan hanya hak milik orang Melayu saja. Saya pun bukan orang Melayu, asalnya orang Jawa. Itu penting. Satu. Yang kedua, bahasa Melayu sebenarnya dimiliki oleh rakyat Malaysia keseluruhannya tanpa mengira kaum, kulit, warna, bangsa, agamanya. Itu yang kedua. Yang ketiga, bahasa Melayu dia sebenarnya dimiliki oleh Nusantara, negara Nusantara. Indonesia, Thailand, Malaysia, Brunei, Singapura, Filipina, sampai Taiwan. Saya pergi Taiwan, bahasa Melayu. Salah satu suku kaum yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantarnya. Walaupun dicampur aduk dengan bahasa-bahasa tempatan. Sampai ke Madagaskar. Ini adalah satu Austronesia. Kepulauan Austronesia telah wujud berabad-abad lama menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa lingua franca yang utama. Itulah yang ketiga. Yang keempat, bahasa Melayu sekarang mau masuk ke tahap bahasa ASEAN. Saya fikir ini atas usaha daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Usaha ini telah dikemukakan. Dan yang terakhirnya, yang tahap yang kelima, ialah bahasa Melayu sanggup menjadi bahasa antarabangsa. Yang ketujuh besarnya, saya telah mencari fakta-fakta mengatakan bahawa penggunaan bahasa Melayu, jumlah penduduknya, pengguna bahasa Melayu sebanyak 320 juta. Saya pun bukan orang Melayu, asalnya orang Jawa. Tetapi bahasa Melayu dan bahasa Indonesia telah dipecahkan, dipisahkan di antara bangsa. Dan kalau ikut apa yang saya katakan bahawa bahasa Indonesia, dia menggunakan bahasa Indonesia untuk mengemukakan kepada bangsa-bangsa bersatu menjadi bahasa yang ke-11 besarnya. Maka kalau dia mencampur bahasa-bahasa Melayu Singapura, bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Brunei, saya pikir jumlahnya lebih besar. Maka pada akhir-akhir ini Perdana Menteri Malaysia telah mengukakan kepada Indonesia supaya dalam negara Malaysia masing-masing menggunakan bahasa Malaysia, bahasa Indonesia. Tetapi
tidak antarabangsa, mesti menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa kesatuannya. Itulah yang menjadi bahasanya berekonomi. Itulah setakatnya yang saya huraikan sampai sini. Mungkin nanti saya akan ceritakan bahasa Melayu dengan penterjemahannya, dan itu pun menjadi contoh yang paling bagus. Saat ini bahasa Indonesia dinyatakan sebagai bahasa yang berdiri sendiri dan tidak bisa dikaitkan ke dalam bahasa Melayu. Bagaimana menurut kalian? Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Saksikan terus video selanjutnya.